Bo khe taoh wo iPhone password lock ong thanng mi, bo no snam naima bo panda wo taoh khe tong ha chung. Khulok mai yang thanng mi, abo no taoh khulok naima chung samung tanglai tong na. Bo phai ya nai di, bo khe iPhone S, hing khe bo khe serial number, bo phai tong ha. Taoh khe chung samung tangmo mani bo nai di taoh wo se, bo chouh song tong pho. Oro soh nai hing khe time le nang gra nai. Bodei khe ong tong gra na taoh ni jora khe. Jebo chá de chá no nai ga nai sa ha. Pai ya kho, bodei khe se ong tong pho. Pai di bo. Recover khe naima lai tong ha. Time nang gra nai se. To jepho sa nang gra nai si ya. Bai ong sar mangha bai pal khe ye jepho chung relai tong kau ha na. Jepho nang pho no je jon khokse tongnaima le bo chini ham khe nang pho no khe pai mi nai chung bai khe tonglai ye. Bazar rao le betha khe rang mari o se, amsa rang mari sa kare. Jepho around 4000 rao mai ou. 4000. Ang ro mon mote ha pa na, arpho khe, mane bo keha aini pal bung Shillong tong, hing khe bini pho no bo khe ong no snammo ha na ne? Snammo ha ko. 4000 hing khe choungphi nai khe dei, are are ya. Ghonta, minute sa bai se mar nai sa, adha ghonta bai khe no. Ang pho tini khe chung bo no snam tong mi, brekhe no si ya, jepho ongmung khe nang pho no nuh nai, joto nai tong di. Tong, tong, tong. Brekhe lock ong thanng mi samai ya, bang pho no tangphi ya, ang pho se sasaoh se lock ong thanng se iPhone ni khe abo no khakchoi tongmo khe. Pai tong no ha jang le, jang khe bo thoi thanng ha, paphai thanng nai di, breng no samai ya jepho naigra na. Brekhe ma tong? Jepho khulok pho no ma tong. Hing khe abo mane khe ting tong ha ne, search. Nang, naima bai sa, brang no sa, bo sa load ong tong kha na khe. Load ong tong kho bo. Tar mane ong thang tong ha na ne? Miya wo phnuhmai ya ang thanngmo, bo sini takhu rao iPhone, bo no se reset ma khe ha. Bo no kta kta ong thanng no ha, taoh le pa reset khe paihmo ba. Jing khe pa reset ma khe snam kau ha na. Pin rao pho no pa ripaima no ha. Bo pin pho kta slái ha. Jing khe pa slái paima ha na. Je phone reset khe nai nangnai rao tongmo khe le ang bai krunglai mai nai. Ro aini no pho no ang khe rimai ou, bazar pho no thanng nai nang ya. Abo no somoi le sa nang nai. Jepho no di 3-4 ghonta. Net speed nang ou betha. Arpho no ang khe wifi bai ang khe mami doi no thanng na. Khakchang ha je khakchoi tongnai rao le krunglai mai nai.